Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 5 Mars, annou vwar ki annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, en gran nonm Seselwa ki ti'n pri Mwayen Oryan akoz lager ki'n annan dan sa rezyon, in kapab retourn dan pei ozordi apremidi abor en vol spesyal Air Seychelles. Minister Zafer Etranzer e Dyaspora in fortman konsey tou sitwayen Seselwa pour evite fer bann vwayaz ki pa esansyel dan sa bann pei swivan, sa i Bahrain, Iran, Irak, Izrael, Lazordani, Kuwait, Liban, Oman, Palestin, Qatar, Larabi Saoudit, Lasiri, Lemira Arab Ini e Yemen. Osi dan bilten, Konsey Minis in aprouve pour anmas dizef zwazo pandan sezon rekolt sa lannen. Prezidan Dokter Patrick Herminie in resevwar Kordinater Nasyon Ini pour Moris e Sesel, Lisa Singh, pandan en vizit kourtwazi yer State House. Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi, Resours Natirel pe servi son bidze sa lannen kot i pe met priyorite lo bann proze lenerzi, konbat kont sanzman klima, zesyon salte e proteksyon biodiversite, resours natirel. Touzour dan bilten, lorganizasyon Island Music Seychelles, an kolaborasyon avek Departman Kiltir, in ofisyelman lans en proze rikord apele Kreol Seselwa Sa, en letap kiltirel ki pe promouvwar rikord ki en fason zwe lanmizik dan Sesel. Mary César, en rezidan Les Cannelles, in selebre son 100yenm laniverser yer, ki fer ki i le sel santener Anse Royale. Annou vwar bilten an detay aprezan. En gran nonm Seselwa ki ti'n pri Mwayen Oryan akoz lager ki annan dan sa rezyon in kapab retourn dan pei apremidi. Sa ti vin abor en vol spesyal Air Seychelles ki ti'n mete pour al sers sa bann Seselwa ki ti dan sa rezyon e pa ti pe kapab retourn se zot akoz bann vol ki'n cancel. Sa avyon Pti Merle des Îles ti apoze ver 6 er mwens en kar la aswar, sorti Muscat, Oman. Ti annan 140 dimoun abor, enkli wit manm lekipaz Air Seychelles. Annou ekout temwannyaz en pasaze ki ti lo sa vol. Well, at first, to be honest, nou ti pe operate normal, nou pe etidye deor. So, nou ti resevwar mesaz avek lanbasader ki i annan en sitiasyon ki pe go on. Deswit, nou ti pran kontak ek kanmarad, nou pe demande ki arive akoz nou pa ti aware ki pe arive. Me selman, menm zour ki nou'n resevwar sa mesaz ek lanbasader, dan 7 er diswar, ler nou ti pe pran dine avek kanmarad, zis nou ti santi en gro leksplozyon par lao nou akomodasyon. E deswit, tou dimoun ti pe kriye dan building, manrmay ti pe zis taye, e ler nou desann anba, nou'n aprann ki ti annan enn sa bann misil ki'n ganny entersepte par lao nou akomodasyon. Fransman, i pa'n enn ki'n fasil pour manage, me selman one thing ki nou grateful i ki lanbasader in reste an kontak avek nou. Menm avan sa bann keksoz i arive, nou ti annan en group ki nou diskit serten keksoz avek, so sa in fasil pour sirkil lenformasyon ki prezan nou kapab konnen ki pe deroule konmsi. Lanbasad ti demann nou pour swiv tou prosedir ki Dubai pe met an plas. That is, pa bezwen panik pour degaze book flight, me selman apre nou'n aprann ki airspace in fermen. So, bann prosedir ki nou'n bezwen sorti physical classes pour al online classes, e nou bann mouvman in ganny restrikte, nou'n bezwen reste andan, kontinyen swiv prosedir ziska finalman apre sa plan evakyasyon in ganny fer. I ti en traze ase long, plis ki 20 erdtan nou'n travel depi yer 11 er edmi, nou'n kit akomodasyon, nou'n pran transpor 2 er edmi Dubai, nou'n al ziska lo border, apre lo border nou'n switch transpor ki in fasilit sa mouvman pour nou cross border. Apre ki nou cross border, ti annan bann diferan stop ki nou'n bezwen arete, passport control. E apre sa ki nou'n cross border, in pran li en 4 erdtan pour nou ariv airport, e apre from airport, pran flight pour nou vin isi. E Sef Egzekitif Air Seychelles, Stanley Benoît-Tan, in fer resorti ki pour lemoman i pa garanti ki pou annan en lot vol pour rapatri bann Seselwa ki ankor Lemira Arab Ini, me in dir ki toudmenm ki si i annan nesesite, i ava ganny konsidere dan bann diskisyon. Pour lemoman, parey ou konnen, nou pa kapab fly direkteman dan UAE. Nou'n fer en special flight ansanm avek, nou travay ansanm avek nou minister, avek bokou bann lezot antite gouvernman e bann lezot partner, enkli anbasader UAE, So, nou pou gete apre si i annan sa demann, e si nou kapab fer li baze lo nou network la, pour nou gete si i annan loportinite pour fer li ankor. Nou pa pe garanti en dezyenm, selman pour le moman, i pou baze lo sa diskisyon ki nou gannyen ansanm avek nou bann partner e gouvernman. Zisteman, koz bann partner, i annan bann lezot fason ki sa bann dimoun ki'n reste kapab tournen? Bann dimoun ki'n reste pour le moman, i annan, i varye. I annan bann dimoun ki deza reste, bann Seselwa menm, ki deza reste UAE. I annan ki pe travay, ankor pe travay laba, i annan ki pe lekol. So, i pou tou depan ansanm avek lanbasad Sesel, ki zot sirkonstans, e si napa loportinite pour tir zot, Air Seychelles i pou toultan pare pour li gete ki mannyer i kapab ede, parey in fer dan sa ka la. E nou'n koz avek en Seselwa ki'n pri lo en bato krwazyer pour Abu Dhabi, Frederick Ladouceur d'Espeville, ti lo en vakans lo en bato krwazyer Alman dan rezyon Gulf. Zot vwayaz dan sa rezyon ti konmans le 22 Fevriye, apre ki zot ti'n vizit plizyer por dan sa rezyon. Zot ti ariv Abu Dhabi e pe vizit landrwa letan kaptenn bato ti demann zot pour retourn lo bato toudswit. Sa ti konmansman sa semenn, e depi sa, bato pa pe kapab kontinyen son larout pour Dubai, kot li i ti pou debarke e pran avyon pour retourn Sesel. Msye Ladouceur d'Espeville i le sel Seselwa abor sa bato ki annan 3500 pasaze ek manm lekipaz. I rakont nou en pe ki mannyer sitiasyon i ete. Keksoz ti kalm pandan lazournen, 3 er apremidi, nou ti pe pran dite, ti afternoon tea. Nou ti tann en tapaz, parey en avyon ki pe anvole dan lespas. E dan en pti moman donnen, deswit, ti annan en misil ti tonm lo en baz militer. Obor kot nou'n berth, i annan en baz militer. E ler ti tap ater, ti annan laflanm dife roz ki ti eklate, ti konmans brile, e lafimen nwar ti monte. E kaptenn ti donn en lord pour tou dimoun proceed dan safety haven. I en landrwa apepre dan fon bato, trwazyenm deck, kot napa lafnet osi, e napa bann vit. I ti donn lord bann lekipaz pour al lo master station. E la nou ti reste la pour en pe letan, ti keep nou update tou bann keksoz ki pe arive. E dimoun ti kalm, apre en pe letan, i ti dir nou, nou kapab proceed al dan nou kabin, selman pa reste obor bann window e pa sorti dan bann lespas ouver deor bato. Lanbyans lo bato, nou reste kalm, in pas nou de trwa zour. Premye group dimoun in kit bato, ti 250 dimoun ki lakonpannyen Noble organiz zot flight, e zot in flight back. La nou annan apepre 600 dimoun antou ki'n kit sa bato. Pour le moman, kaptenn i fer de briefing par zour pour donn nou update ki pe arive. Mon ti annan posibilite pour mon kit sa bato lo mon own risk, akoz mon ti annan lapartman Dubai, me sa lapartman kote i ete, i pa pli safe ki sa bato. Sa bato, ou pe ganny bann lenformasyon kredib, e ou dan en group, e keksoz i kapab ganny organize par en lazans, mon prefere reste lo sa bato pour le moman, e ou pou ziska kit bato ler ou annan en tiket valid ki ou lakonpannyen avyon pou apel ou pou dir ou tiket in pare pour flight sa zour, la ou kapab kit bato. Nou, nou ti sipoze kit bato le 2 Mars, nou war nou la, nou pe double en dezyenm semenn krwazyer gratwit, kote manze, delo, ravitayman, bato i annan maksimonm akoz i ti'n fini prepar li pour son dezyenm semenn, konman ti pou drop bann pasaze, dezyenm semenn i ti pou kontinyen menm larout avek bann nouvo pasaze. Napa okenn panik lo bato, bann dimoun i reste kalm, pe espere ki zour next flight. Pour le moman, nou pa pe tann okenn tapaz ki pe arive an deor, nou anndan bato, nou priy Bondye ki keksoz i reste koumsa, e nou ganny en flight ler posib. Normalman, mon flight retour pour Sesel i sipoze le 8 Mars. Pour le moman, mon pankor ganny okenn mesaz sorti kot lakonpannyen Emirates pour dir mwan si mon flight i pou ale menm. Me selman kot mon ete, mon dan en pozisyon safe, mon reste mon kalm. E Minister Zafer Etranzer e Diaspora i fortman konsey tou sitwayen Seselwa pour evite fer bann vwayaz ki pa esansyel dan sa bann pei swivan. Sa i Bahrain, Iran, Irak, Izrael, Lazordani, Kuwait, Liban, Oman, Palestine, Qatar, Larabi Saoudit, Lasiri, Lemira Arab Ini e Yemen. Bann sitwayen ganny demande pour pran prekosyon ekstrenm e evalye avek swen bann risk asosye avek vwayaz dan sa bann landrwa ki sa konfli pe afekte. Sa minister i osi oule enform piblik ki bann sitwayen ki kantmenm swazir pour vwayaz ver sa bann destinasyon, i fer li a zot prop risk. I annan posibilite ki gouvernman pa kapab donn lasistans konsiler oubyen fasilit rapatriasyon si sitiasyon sekirite i deteryore. Bann sitwayen Seselwa ki aktyelman pe reste dan sa bann rezyon oubyen ki pe vwayaz dan sa bann rezyon, i ganny fortman ankouraze pour reste vizilan, swiv konsey lotorite lokal e reste an kontak avek misyon diplomatik Sesel ki pli pros. Konsey Minis in aprouve pour anmas dizef zwazo pandan sezon rekolt sa lannen. Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, in dir ki zot pe al konmans regard bann posibilite pour anmas dizef zwazo lo bann lezot zil, apard bann kot dizef i abitye ganny ranmase. Dapre kalandriye, zwazo i konmans ponn around Avril, so ou pe mazin pour baze lo prozeksyon Me, Zen, petet, ki ou pou krwar i konmanse. Zil ki pou toultan en pe pli fasil, mon kapab dir sa, akoz se sa ki nou ti ganny problenm dernyen fwa, Bird Island, i pou toultan parey. Me li en operater prive. Ou konpran? E se pour sa rezon ki nou osi annan lezot zil parey Cosmoledo, De Neuf i ekstrememan riske pour al fer sa aktivite laba. So, nou'n regard popilasyon, i annan en prezantasyon ki'n ganny fer lo popilasyon, me baz done, i pa en baz done ki kouran ozordi. E nou pa kapab ekspekte osi ki disi la dan en mwan nou pou al ganny en baz done lo tou popilasyon. Sa baz lenformasyon ki pou permet nou fer desizyon la, se ki eski i posib pour fer sa ki nou apel cropping oubyen koleksyon lo lezot zil. E a priori, sa ki mon kapab dir, se ki pour lo de zil, i ava annan de zil ki ava annan cropping lo la, baze lo sa regilasyon, e apre la nou ava regard lo lakantite ki nou kapab anmenn ater, san ki nou afekte popilasyon sa bann zwazo. Enportans ki Prezidan in mete, se ki annou fer desizyon avek en baz lenformasyon ki kler. E i annan serten lenformasyon ki Minister Lanvironnman in kolekte, me i annan lezot lenformasyon ki zot pa ankor kolekte. Se pour sa rezon ki Konsey Minis in angaz zot pour al rod sa bann lenformasyon, ler zot annan en baz, me lasirans i se ki i pou annan dizef zwazo pour nou kapab konsonmen dan sa fwa si sa lannen. Petet lo pri, eski i pou egzorbitan, pa parey dan lepase, oubyen i pou reste parey? Mon pa krwar lentansyon gouvernman se fer okenn pri egzorbitan pour ki nou pa kapab ganny akse, sirtou dan sa ki pe pase an relasyon avek kriz ki nou ladan. Mon krwar lesansyel se ki nou fer li dan en fason ki ava afordab pour tou dimoun kapab ganny akse avek. Se sa ki nou le fer. E selman parey dan tou keksoz, ou konnen ki pou arive. Sa ki tou dimoun pou aste plis, pour ki li ganny plis. So nou pe fer tou dimoun konpran pour dir, desizyon ganny pran pour nou annan, pour nou kapab nou tou ganny en pe, e annou egzers en serten restren. E Konsey Minis in osi aprouv en laranzman pour stabilize e kontinyen enplimant sistenm ki Lazans Proteksyon Sosyal pe servi pour delivre son bann servis proteksyon sosyal san ki zot ganny enteronpe. E pour sa arive, gouvernman in dakor ki PricewaterhouseCoopers i kontinyen donn sipor teknik pandan lannen 2026. In dir ki Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, pou diriz sa tranzisyon ziska ki gouvernman i pran kontrol total sa sistenm e devlop en platform nasyonal pour proteksyon sosyal lonterm. Vis Prezidan Pillay in dir ki sa laranzman i a antretan permet bann ki kalifye ganny sa sipor neseser dan en dele letan ki a ede soulaz sitiasyon ki zot ladan aktyel. Ki nou'n vwar avek sa sistenm, ler in ganny set up, i kree serten retar. E i fer ki dimoun pe espere ler zot pe vin rod sa sipor. Sa sistenm ki an plas, i en sistenm, sipoze en sistenm digital ki ava anmas lenformasyon e permet bann desizyon ganny pran, Me son konfigirasyon baze lo bann legzizans management ASP avan, i fer ki i vin en pe konplike. Premye opsyon ki gouvernman in konsidere se termin sa laranzman konpletman. Me ou konnen, ler nou'n asize, nou'n balanse, nou vwar pour dir nou'n already depans apepre 5 milyon roupi. So, nou pa kapab, nou'n depans 5 milyon roupi zis. Nou bezwen vwar kwa ki salvageable. E travay pe ongoing ant sa konpannyen, PricewaterhouseCoopers, PwC e ASP pour vwar kwa ki salvageable, kwa ki kapab ganny servi, kwa ki kapab ganny repackage, pour fer ki prezan nou servi sa sistenm pour ed bann dimoun. Kwa ki sa sistenm egzakteman? Ou konnen, ozordi dan nou pei, e bokou fwa ler ou koz lo la, dimoun i krwar pour dir, konman en gouvernman, gouvernman pe zis donn larzan. I pa leka. Nou'n al devan lakour dimoun e Prezidan in war li menm. E plizyer fwa li menm li in bezwen, ler in vin dan lofis, in pran bann desizyon bold pour al adres bann problenm kot in war, akoz in al devan sa bann lakour e war sitiasyon ki bann dimoun i ladan. E sa sistenm i sipoze ed sa. I sipoze anba sou baz lenformasyon e permet nou konnen si, par egzanp, ou bezwen ganny en supplementation of income, ou bann lenformasyon i ganny antre byen dan sistenm, e sistenm i kapab toultan provide sa lenformasyon, me osi donn bann desizyon dan en dele letan ki permet nou ganny sa desizyon. E a plizyer repriz, bann desizyon ki Prezidan in pran in ede pour nou fer keksoz bouz pli vit. Akoz lesansyel se ki toultan pour asire ki sa bann dimoun ki bezwen sa sipor i kapab gannyen. E Vis Prezidan Pillay in dir ki lakor lapes ki Sesel pe renegosye avek Linyon Eropeen pour ganny vre valer pour nou bann resours i ankor pe kontinyen. Touzour konsernan lapes, Konsey Minis in aprouv en lagreman ki permet bann bato lapes ton sorti Moris kapab lapes dan nou zone ekonomik eksklizif. Annefe, anba sa lagreman, bato lapes ton sorti Moris e osi sa ki pour Sesel i kapab lapes dan delo kanmarad. Pou annan bann regilasyon e kondisyon ki atase avek sa bann license, sa i enkli kantite ki zot kapab lapes e kou ki zot pou bezwen peye pour lapes. Sa lagreman i pour en peryod 3 an apartir Zanvye 2026. Konsey Minis in dir ki sa lagreman pou ranforsi korperasyon bilateral ant Sesel e Moris dan zesyon soutenab lapes ton dan nou rezyon. Sa lagreman i pa en keksoz ki neseserman nouvo, akoz nou'n diskite dan lepase, menm ler nou ti dan gouvernman, etabli bann lagreman lo en pwennvi plito bilateral. Akoz parey ou konnen, Moris avek Sesel, nou trouv nou dan menm rezyon. Sa ki sa i fer, se ki bann bato ki annan en paviyon Morisyen i kapab lapes dan delo teritoryal Sesel, e resiprok, bann bato ki annan en paviyon Sesel i kapab lapes dan delo Morisyen. Byensir, pour bann dimoun ki pe ekout nou, nou tou nou konnen pour dir Sesel, an se ki konsern resours, nou annan bokou plis ki Moris. Me i pa vedir pour dir lefe ki nou pe allow sa lagreman, akoz i annan en limit lo lakantite ki sa bann bato pou kapab lapes. Me ki permet nou, se ki i permet nou pour annan lezot fason war ki mannyer nou kapab share nou resours dan larezyon, e anmenn lezot benefis ekonomik pour pei, akoz i annan en license fee asosye ek sa. E part of sa lagreman, se en renegosyasyon sa license fee, sa access fee si oule, pour anmenn en pe plis retonbe dan nou lekonomi. Zot konnen pour dir lagreman prensipal i avek Linyon Eropeen, e gouvernman, pour enn fwa, en gouvernman in angaz li pour fer sir pour dir sa lagreman i al dan lentere Sesel. E mon krwar se sa rezon akoz ki nou bezwen fer sir pour dir nou met en lord otour tou sa bann lagreman ki egziste, menm si bilateral, menm si miltilateral, pour asire en keksoz fondamantal, se ki nou ganny valer pour nou resours ki pe ganny eksplwate par lezot dimoun. Dernyen fwa ki nou'n tande se ki gouvernman pe al konmans senkyenm tour negosyasyon avek Linyon Eropeen. Ki lefe ki sa i kapab annan dan tou sa negosyasyon? I pou napa en lefe lo sa bann negosyasyon akoz sa de lagreman i mars separeman. Sa ki ou bezwen apresye, se ki pour enn fwa en gouvernman in pran en stance for e dir pratikman enough is enough an se ki konsern lafason ki nou bann resours i ganny eksplwate. Sa ki nou, nou le war, se ki i annan en lot modalite negosyasyon, e sa bann eksper e minis responsab pour lapes pe travay lo la. E mon krwar ki desizyon gouvernman i enn ki al dan lentere lepep Seselwa. Pour asire ki nou ganny sa valer asosye avek nou bann resours. E konman en gouvernman e langazman ki ladministrasyon Prezidan Herminie i donnen, se ki fer sir pour dir dorenavan, Sesel i bezwen regard son lentere an premye e par ekstansyon alors lentere sak Seselwa. So, se sa ki gouvernman pe asire atraver sa lagreman avek Linyon Eropeen. E sa de lagreman napa okenn lenpak lo kanmarad, akoz enn i en lagreman bilateral ant Sesel avek Moris, e i normal pour nou annan bann lakor bilateral avek bann pei dan larezyon lo leksplwatasyon serten resours ki nou annan, tout an prenan kont limit ki annan otour sa bann leksplwatasyon. Kordinater rezidan Nasyon Zini pour Moris e Sesel in rann en vizit kourtwazi Prezidan Dokter Patrick Herminie State House yer. Zot in diskit lo diferan size, enkli sanzman klima, labi drog dan pei e osi lenpak ki lager Mwayen Oryan i annan lo lekonomi pei, espesyalman lo lendistri tourizm ki en pilye enportan pour Sesel. Enn bann size ki'n ganny met lanfaz lo la pandan sa rankont avek Prezidan i klasman Sesel anba Multidimensional Vulnerability Index, MVI, ki pa reflekte vre defi ki pei pe fer fas avek. Madanm Singh in osi rann en vizit Vis Prezidan Sebastien Pillay, kot in ganny sans diskit lo bann size tel ki lendistri lapes e lanvironnman. You have this measurement called the Multidimensional Vulnerability Index, which is supposed to complement the GDP to per capita income index, because normally Seychelles is not eligible any at all to concessional financing because it's considered a high income country. So, you know, that leaves a very small fiscal space for Seychelles to really address key issues of adaptation, food security, you know, even the investments that its peoples need. The country is very dependent on two sectors, fisheries and tourism. And right now we saw how immediately impacted tourism is. And fishery too is impacted, right? So we need to have a strategic mindset which looks ahead to see how, you know, diversification can take place. New challenges we are seeing is, like, drug is a big issue. Youth are very, very impacted, and this is a very serious issue for a small country like Seychelles, which has 100,000, a little bit over 100,000. So when the young are impacted, you're talking about the future generation, which won't be there if you don't take care, right? Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek bilten. Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel pe sa lannen priyoritiz bann proze pour lenerzi, konbat kont sanzman klima, zesyon salte e proteksyon biodiversite, resours natirel. Ler i ti prezant bidze sa minister pour en sonm 145 179 000 roupi, ki Lasanble Nasyonal in aprouve ozordi bomaten, Minis Marie-May Jeremie in dir ki son minister pe osi ganny sipor an deor bidze avek bann fon enternasyonal pour enplimant bann tel proze. Sa lannen, Departman Lanvironnman e Sanzman Klima in ganny en logmantasyon 38 milyon roupi konpare avek bidze 2025. Minis Jeremie in osi reponn en kestyon lo si kondisyon pour konstri en lotel lo Assomption pe ganny obzerve. Sa logmantasyon dan bidze i reflekte finansman ki sorti dan bann fon enternasyonal pour proze, parey Ridge to Reef ek restorasyon koray. Lo kote bann proze kapital ki finanse par bidze nasyonal, mon minister in ganny 23.1 milyon roupi pour sa lannen. Dan sa alokasyon, 5.7 milyon roupi i pour lenplimantasyon proze fotovoltaik lo bann batiman gouvernman, dan ki 2 milyon roupi pou ganny servi pour lakaz pour bann dimoun aze. I annan 10 milyon roupi ki'n tonm anba bann proze adaptasyon pour sanzman klima ki pa lo sa lalis proze SIP 2026-2028. Enn de sa bann proze i enkli bann proze ki'n ganny idantifye konman priyorite resaman e ki pe bezwen ganny enplimante. Lo lalis proze 2026, enn de bann proze mazer an term alokasyon i proze drenaz La Passe, La Digue, e proze drenaz dan Vilaz Quincy. Sa bann proze PSIP i kouver nou trwa zil prensipal e zot pou ganny enplimante an etrwat kolaborasyon avek bann lezot lantite, tel ki Lazans Transpor lo Later, Departman Gouvernman Lokal ek Lazans Lenfrastriktir SIA. Lo bann lezot proze anba Departman Lanvironnman, an partikilye lo size lalyann anvayisan, mon minister pe travay avek bann lorganizasyon non gouvernmantal parey Trash e osi Lotorite Prizon pour retir bann lalyann anvayisan e osi pour replant bann plan natif pour ede avek progranm restorasyon. Nou'n ganny konpran ki lotel pe kontinyen, SIF in fer resorti ki lotel in rekonmans konstriksyon ankor. Eski tou bann kondisyon ki zot in met devan konman lanvironnman in ganny, at this point in time, i pe ganny obzerve? Ziska ler travay pa ankor okenn rekonmanse akoz nou pe ensiste ki sa bann fasilite biosecurity i ganny met an plas. Akoz oparavan, letan nou ti koz ek zot lo biosecurity, ti annan en very basic measure ki ti pe met an plas, e pa ti sifi pour reasir nou avek serten sa bann risk ki nou annan in consideration to Aldabra. La ki nou pe ensiste, nou pou met sa fasilite an plas e nou pou fer sir ki sa pe marse avan ler ki nou allow anything else. Selman nou pe mazin zis bann keksoz ki'n konmanse, bann building ki ti'n fini konmanse, i annan bann striktir ki pe ekspoze, sa i pou bann priyorite ki nou pou lese. Anything else, they will still be subject to the completion of the inquiry and also for the completion of the biodiversity assessment ki nou ti'n deza fer kominikasyon lo la avan. Lasanble Nasyonal in ozordi bomaten aprouv bidze Lazans Planifikasyon Lespas Maren Sesel, SMSP, pour en sonm 4 905 000 roupi. Sa i vin apre ki Konsey Minis ti yer donn laprouvasyon pour etabli sa lazans. Ler i ti pe donn detay lo depans ki sa lazans pou fer anba bidze ki'n gannyen, Minis pour Lanvironnman, Sanzman Klima, Lenerzi e Resours Natirel, Marie-May Jeremie, ti dir ki i pou vin en lotorite endepandan apartir le 1 Avril. I dir plis detay lo fonksyon sa lazans e ki mannyer i pou marse pou ganny diskite pli tar ler son prozedlwa pou ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pli tar sa mwan. En konsern ki ti leve se si sa lazans i pa pou fer menm fonksyon ki lezot lazans ki deza an plas e si i pou kapab delivre lo son manda avek sa pti lafors travayer ki pou annan. Sa lazans i annan responsabilite enplimantasyon sa SMSP ki kouver lespas maren dan delo teritoryal e zone ekonomik eksklizif Sesel pour sirvey, ladministrasyon, kordinasyon, sirveyans ek evalyasyon, revizyon ek zesyon sa plan maren. Parey zot okouran, sa plan ti ganny devlope atraver sa Depth for Nature Swap ki Sesel ti etabli an 2015 e ki ti ganny konplete an 2025. Mon konnen sa i fek ganny kree, me selman mon ti ava anvi konnen petet donn nou en pti pe detay ki mannyer i pou diferan avek sa ki en pe sa ki SMSA i fer. Mon tann ou dir ki i pou travay an partenarya avek lezot lazans. Akoz mon tann ou dir ou annan kat staff. Eski sa i pou ase resours, an vi ki nou pe koz zot landrwa priyorite ki zot pou proteze? Si nou konmans, we go back to konmansman letan sa prosesis pour Sesel fer sa SMSP, ti annan sa bann lagreman finansyel ki ti konekte avek sa plan maren. So nou ti annan sa Depth for Nature Swap, e ladan ti annan bann diferan komitman ki gouvernman Sesel ti fer ansanm avek son bann partner, enkli The Nature Conservancy. E ladan i ti toultan annan sa requirement ki Sesel i bezwen etabli en fason gouvernans ki annan son lendepandans e ki tir tou bann perceived biases ki nou kapab annan letan nou pou manage sa plan. Parey ou kapab konstate, i pe kouver nou entire EEZ e osi I annan sa bann landrwa proteze, i annan bann landrwa ki annan lapes. So, alor, i ti annan en pe difikilte pour determinen eski ou pou zis pran sa responsabilite e ou pou met li direk anba en lantite ki deza egziste. E alor, atraver tou bann prosedir stakeholder consultations ki nou'n fer over years and years, parey zot konnen, prosedir in pran 10 an pour finalize. E enn bann pwen for ki ti sorti ki fodre i annan en antite ki annan en lendepandans, ki pou kapab vini pour kordin lenplimantasyon. Lide i pa pou vin overstep lo sa bann antite ki deza egziste, me selman pour li fer sir ki i annan sa kordinasyon an deor e ki kapab fasilit reporting, the scientific work ki pou kapab siport enplimantasyon sa plan, e osi pour li kapab eventually fer bann travay revizyon lo sa plan as and when it becomes necessary. Pour le moman sa kat staff i en komansman. Nou pou, letan si bidze i aprouve la byen ozordi, senk staff pou annan an total. E zot pou kapab delivre lo sa bann pilye ki nou'n deza annan. And eventually, letan travay i pick up, tou bann keksoz in antre an plas, la nou ava kapab etabli li byen dan sa full manda ek lotorite ki sipoze annan. So alor la i en premye faz, sa bidze ki nou'n fer pour sa lannen, sa senk premye dimoun, and eventually, me selman apepre en 10 staff, letan nou ti fer tou bann refleksyon lo son striktir, en maksimonm apepre 10 staff, that's where it would be at its optimum, pour nou kapab delivre lo sa manda pour sa nouvo lazans. Komisyon regilater pour bann litilite pe sirvey de tre pros ki pe arive Mwayen Oryan kot i annan lager pour fer sir ki stok karbiran dan pei pe byen ganny servi. Minis responsab pour Lenerzi, Marie-May Jeremie, ti dir sa apre ki Lasanble Nasyonal in osi ozordi aprouv bidze sa komisyon pour en sonm 8 milyon 881 mil roupi. Sa i en komisyon ki responsab pour kontrol tou aktivite sekter litilite piblik parey elektrisite, delo e sanitasyon. Parey zot in kapab apersevwar, i annan en pe zefor lo nivo nasyonal, kordinasyon, even from the highest level, and osi i annan sa Economic Monitoring Group ki'n ganny etabli sa semenn in response to sa bann, the crisis ki'n arise last week, late last week. E anba la nou annan PUC avek mon PS osi ki responsab pour lenerzi ki part of the team. E i annan bann daily monitoring ki zot pe fer. Parey ou konnen, pour prodwi lenerzi, nou servi bokou plis bann heavy fuel oils ki ganny enporte, bann fossil fuels, e menm si pa PUC ki enporte, nou aste li atraver SEYPEC, alor nou pe reste an close kolaborasyon avek zot pour nou kapab monitor stok, pour nou fer sir ki nou osi nou pe kapab prodwi elektrisite. Nou annan apepre 2 mwan edmi a 3 mwan la, kot nou annan ase pour nou kapab prodwi, me selman nou pe fer sir ki i annan bann mezir contingency ki nou osi nou'n fini trigger. I annan emergency management meetings and also with the board this week pour fer sir ki tou dimoun i on high level, nou pe monitor. E alor nou pe sey nou mye pour nou keep keksoz as stable as possible. E sa i pou vin anmezir ki nou ganny plis lenformasyon lo dirasyon sa sitiasyon ki pe pase dan larezyon. Me selman nou pe pran en lapros prekosyon e nou pe pran en lapros kot nou pa pe fer gaspiyaz pour nou kapab fer sir ki nou stok ki nou annan i stretch ase byen. So pour sela, la right now, nou, this is the situation pour PUC, nou zis lo monitoring and nou pe veye. Laspe sosyal, kiltirel e istorik Assomption ti o sant levidans devan Komisyon Lanket lo proze lotel Assomption. Prezan bomaten devan komisyon ti Msye Patrick Bellui, ki'n deza Chairman Board Direkter IDC pour 6 an depi 2017. In osi ede travay lo trwa dokimanter lo Assomption, de lo son laspe, de lo son lepase e enn konmela avan ki proze lotel ti konmanse. Konsern Msye Bellui i ki i napa gran latansyon lo laspe sosyal, kiltirel e istorik Assomption ki devret ganny prezerve, tel ki simityer e fondasyon serten striktir Premye group dimoun ki ti reste travay lo sa zil, vedir premye vilaz, sirtou dan letan biznes tir gwano dan bann lannen 1920. In osi annan bann striktir vilaz IDC ki ankor pe debout e ki pour li i devret ganny prezerve. Msye Bellamy in osi montre en landrwa ki in dekrir konman eksepsyonnel lo Assomption, kot pour li i pa devret annan okenn restoran, ki swa Zaponnen ou lezot. Indeed, I hope that by mentioning and showing them during this session of the inquiry, I can provide an extra layer of protection to prevent them from being wiped out during any further development, be it of the Qatari hotel project or the proposed Seychelles Coast Guard station. Okay, so they are not out of danger yet. And I hope that the stakeholders will be aware there are these structures. Let's not wipe them out. Bann rikord ki annan lanmizik lo la e ki ti ganny konsidere konman en keksoz lepase pe fer son retour atraver lemonn. E Sesel pa en leksepsyon, apre 40 an, i pe repromouvwar sa fason zwe lanmizik. Pour sa rezon, Island Music Seychelles, ansanm avek Departman Kiltir, in lans en nouvo konpilasyon lanmizik Kreol lo en rikord atraver en proze apele Kreol Sesel Sa. En lepok rikord ti popiler isi Sesel e sa ti tandans dan lemonn antye. Bokou lakour ti annan zot record player e rikord ti osi zwe dan bann landrwa divertisman, me son popilarite ti'n tonbe. Me la, i pe retournen. Ozordi, dan bokou son bann levennman, Msye Giovanni Laval, ki en DJ pour plis ki 34 an, i zwe rikord. Olye bann lanmizik form nimerik, i met son rikord lo en record player ki vire e zwe bann diferan sanson ki lo sa rikord. Plis ki en lannen ki i pe servi rikord kot son bann levennman ki i dir bokou dimoun i apresye. Pour Msye Laval, sa bann rikord i pa zis en fason zwe lanmizik, i en leksperyans. E sa fason zwe lanmizik pe aprezan ganny plis latansyon dan pei e osi atraver lemonn. Pour sa rezon, Island Music Seychelles, an kolaborasyon avek Departman Kiltir, in ofisyelman lans en proze rikord apele Kreol Sesel Sa pour promouvwar sa laspe kiltir lanmizik dan pei. Msye Laval i eksprim son lakontantman konman enn parmi bann DJ ki ankor pe zwe rikord dan Sesel. Letan mon'n get sa lansman sa vinyl, i en big deal. Lemonn in fini retourn back. Langleter, partou, Lanmerik, bann DJ zot pe retourn back ek zot vinyl. Zot war ki nou bezwen go back. There is no feeling ek digital. Mon konman as a DJ, mon zwe mon. Mon annan digital, mon zwe, me selman letan ou zwe en vinyl, i en keksoz ki tous ou, akoz sa beat, sa sound i dan ou lanmen, i annan en konpasyon avek. Lansman sa proze Kreol Sesel Sa ti fer dan en seremoni kot serten Seselwa artis renonmen in resevwar en rikord zot sanson. Parmi ti Patrick Victor, David Andre, Brian Matombe e Anna Rose Souris. Sanson in ganny rikorde isi Sesel e laranzman profesyonnel in fer Rwayom Ini e Lafrans pour prodwi sa bann rikord. This is a great project. Nou pou siporte akoz konmsi nou pe retourn en pti pe an aryer pour montre bann keksoz ki ti arive. Par egzanp, letan mon ti ankor zenn, mon ti ekout vinyl, mon ti aste en kantite, kot mwan, mon annan en koleksyon vinyl, tou kalite artis. E i donn ou en santiman non selman nostalzi, me osi en santiman lafyerte e en sans ki ou santi ou dan sa milye artistik, konman en mizisyen, ou ganny valorize. E mwan, konman en artis, mon ganny sa privilez pour partaz enn mon sanson lo la, e sa i pou reste pour lavi. Gilles Lyonnais, ki responsab sa proze, i dir ki bann artis lokal i osi kapab met zot sanson lo rikord pour vann. Se pour sa rezon ki nou pa'n target en lanmizik ki zis pour fer plezir dimoun lokal. Nou target lanmizik ki eksportab, pour kapab vann avek touris, Touris nepli demann ou kaset laboutik, CD, demann ou vinyl. You have Seychelles music on vinyl? So nou le ki sa prodwi ava lans partisipasyon lezot. Konnen bann artis parey Taylor Swift, Dire Straits, tou sa bann dimoun pe refer zot lanmizik lo vinyl. Demen, en artis parey Philippe Toussaint, par egzanp, i kapab fer sorti son vinyl, whoever. E ler ou dir prodiksyon, ou anmenn li ziska kot son lanmizik in fini rekorde, in fini ganny met lo en master. Apre i annan post-prodiksyon, la ki ou al met li lo vinil. E la sa kalite kou masin, i pa pou rantab pour okenn Seselwa invest ladan, amwens ki pe pran market Lafrik, market Losean Endyen. Me pour le moman, i annan en konpannyen Reyonnen ki pe fer. Selman i pa ni menm kapab fer li La Réunion, i fer li an Frans. Me selman i servi konman sa anbasader pour tou bann artis Losean Endyen ki le prodwi vinyl, i kapab pas par zot. Avek rikord ki ankor enn fwa pe rekonmans vire dan Sesel, Msye Lionnet i dir proze Kreol Sesel sa pou kontinyen asire ki leritaz lanmizik Kreol nou pei i kontinyen ganny tande, pa zis tande lo CD ou bann platform nimerik, me lo rikord osi. En rezidan Les Cannelles, Mary César, in selebre son 100yenm laniverser yer. Sa letap i fer li le sel santener Anse Royale, en lokazyon ki bokou dimoun ti vin ansanm pour selebre. Ou'n ganny bokou bann, ou'n viv bokou de zwa, bokou de boner sirman, non? Mon'n fer tou. Ou'n fer tou. Ale, rakont nou en pe la. Mon'n pran kannel, mon'n tou. Wi. Tou sa ki dimoun i fer dan lavi, mon'n fer. Madanm César i annan li kat zanfan, ladan de garson ek de fiy, e i osi annan li plizyer pti zanfan. Apre ki i ti'n separe avek son partner boner dan son lavi, Madanm César in travay san ses avek bokou dedikasyon ek lanmour pour son fanmir a sak moman. Me, menm si in bezwen travay dir pour tou son lavi, i pa'n zanmen perdi son sans limour. E Madanm César, ou'n ariv 100 an, eski i annan en pti sekre ki ou'n fer ki ou'n ariv sa laz? Non. Mon pti sekre, mon debrouye kot lakour. Debrouye kot lakour. Mon fer tou, mon. Mon bat kannel, mon sir kannel, mon pyose, mon fer tou, mon. Dernyen sel keksoz mon ti fer, mon ti vann baka. Sa mon dernyen louvraz sa. Fer sir kado. Zot vol mon kado. Zot vol, zot tire, zot vole, zot vann. Mon fer baka, ler mon war kot mon baka i ale. Pour komemor sa gran lokazyon, Madanm César ti resevwar bann pannyen sorti kot Minister pour Gouvernman Lokal ek Ladministrasyon Distrik Anse Royale, Minister Lafanmir Sosyal ek Egalite, e osi en pannyen sorti kot Prezidan Larepiblik avek en let spesyal lo son par. Sylvane Lemiel, ki MNA pour distrik Anse Royale, ti osi prezant en pannyen avek Madanm César pour sa lokazyon. Be mon kontan ou'n ariv sa laz. Ki Bondye i beni ou, i protez ou, pour ki ou selebre ankor en kantite laniverser parmi nou. Ou'n reste isi tou lavi oubyen ou'n bouz en pe? Mon plezir, Anse Royale, apre mon vin reste la kot mon ete. Zour mon ganny mon premye fiy, Johnette, mon manman i mor. Son dimans i antere. Mon pti baba dan mon lanmen. Mon manman pa'n war zanmen mon piti mwan. Kantmenm sa mon al lanmes fer lapriyer, mon fer latonm mon manman. Mon fer li en zour pour mwan osi ganny en pti plas ladan. La mon pti zanfan pa mon pti zanfan, mon manman. Marianne, mon manman. Depi ki mon, depi pti pti, i resevwar nou. Prezan an retour, mwan, an retour, mon pe donn li sa ki'n donn nou. Akoz vi ki nou manman ti en pe dezabilite, prezan li pran swen avek nou. E manman, ou en pe emosyonel akoz? Lakontantman. Pa ti ekspekte ti pou ariv la. Ozordi dan lazwa. Mannyer in gid nou dan lavi. Nou tou nou kapab debout lo nou menm ozordi. Nou tou i for. Bann manm fanmir ek zanmi Madanm Cesar ti osi eksprim lapresyasyon profon pour son lafors, son sakrifis e en lanmour dirab ki in montre zot pour tou son lavi. E zot dir ki sa selebrasyon i non pa zis pour son laniverser, me osi pour sa leritaz ki'n batir. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.